Завод Победит-ы зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы тренировкӕтӕ куыстуӕтты ӕнӕмӕнг аразын хъӕуы. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ дзы тагъд цы буаргъӕдтӕ ссудзынц, ахӕмтӕ бирӕ ис. Цавӕр мадзӕлттӕ ис спайда кӕнын, цӕмӕй зынг бирӕ ма рӕттыл ма апарахат уа ӕмӕ адӕмы ӕдас бынатмӕ раст куыд хъӕуы ракӕнын, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Цы бакӕнын хъӕуы хлоры туагад куы акӕла, уӕд? Куыд ис уыцы тӕссаг буаргъӕдӕй хи бахъахъхъӕнын? Куыд ис тагъд зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын, цӕмӕй мацы знаггад ракӕна, уӕдӕ адӕймагӕн дӕр мацы зиан ӕрхӕсса? Ӕппӕт уыцы хъӕугӕ ӕмӕ пайдайаг хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтой завод Победит-ы сӕрмагонд ахуырты рӕстӕг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕнӕвгъауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ ахуырты равдыстой. Ацы заводы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны домӕнтӕм уӕлдай цӕстдард ис. Куыстуаты ис сӕхи зынгхуыссынгӕнджыты къорд. Круглосуточно дежурит два Ам ӕнӕхъӕн бон дӕр рад фӕхӕссынц дыууӕ шофыры ӕмӕ иу зынгхуыссынгӕнӕг. Уыдон иууылдӕр кӕддӕр куыстой зынгхуыссынгӕнджыты службӕйы. Ахӕм хъуыддӕгты сты сӕрӕн ӕмӕ арӕхстджын. Цехты дӕр ис зынгсирвӕзтытӕй ӕдасдзинадӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сӕрмагонд къорд. Ацы ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕппӕтуӕрӕсеон тренировкӕты фӕлгӕты. Ахӕм куыстуӕтты зынг хуыссын кӕнын ӕнцон нӕу, зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ дзы бирӕ ис. Фӕлӕ уыдонӕй дӕр хибахизӕн ис сӕрмагонд хибахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй куы пайда кӕнай, уӕд. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕй кусджытӕ ифтонг сты. Хуымӕтӕгыл дзы иунӕг хъуыддаг дӕр банымайӕн нӕй, алцыдӕр хъӕуы зӕрдыл дарын. В ходе непосредственно этой тренировки принимала. Ахӕм ахуыртӕ аразӕм мидхъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ. Ацы хатт дзы бацархайдтой техникӕйы астиугонды ӕмӕ фӕндзай адӕймаджы. Ахуырты рӕстӕг сӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Иумӕ сӕрӕнӕвнӕлд кодтой. Бахъуаджы рӕстӕг зынг ахуыссын кӕнын сӕ къухы бафтдзӕн, апарахат кӕнын зынг нӕ бауадздзысты. Заводы ссудзынӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕмтӕ фагӕй фылдӕр сты. Уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй ам ис, дон кӕм ӕрӕмбырд кӕнынц, ахӕм сӕрмагонд бӕрцуӕттӕ. Куыстуаты зынгсирвӕзтӕй бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, уымӕ гӕсгӕ кусын куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ дзы иу егъау зынгсирвӕзт йеддӕмӕ нӕ уыд. Фӕлӕ уӕддӕр кусджытӕ сӕрӕнӕй кӕй ӕрӕвнӕлдтой, уымӕ гӕсгӕ йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд ахуыссын кӕнын. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хатт дӕр та ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕронбӕттӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ скодтой хатдзӕгтӕ. Заводы кусджытӕ зынгсирвӕзтӕй ӕдасдзинады уагӕвӕрд хынцынц. Уӕдӕ куыстуат дӕр домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у. Уымӕн ӕмӕ ахӕм куыстуӕтты зынгсирвӕзт куы рцӕуа, уӕд йӕ бон у стыр фыдбылызмӕ расайын. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Гаджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.